dia dola patani odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asamida nasa na adong ido sahana atong mangido mahita tutuhata lahu mangulahon taringot tu pati nai ali Tuhan debata saya pergogoy mahami lahu mangulahon na humbar tu pati mi amin. Mari dihita siya buka dan nomor 686 ayat 2 dohot ayat 3. Tatopoti madosata martang yang mahita alea manami jala debata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami hu parhatutu jala hu topoti hami dodosa do pangalasion nami nagudangi di jolom tatap hami marhite-hite asini roham jala sesama dosa nami saluhutna alani pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami amin. Tabege maha tabaga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Para siroha jala perdengan bahasa do Jehova lebat terimas jala para siroha godang. Dang dibahe tu hita hobar tuakka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tuakka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehova di akka namakka biari ibana. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Mari mahita siya buka di nomor 457 ayat 1 dohot ayat 2. Tuhan Yesus,
Tabegema hatan ida bata trupu dari mingguon ima Markus bidusada mamuka sen es 40 145 tajahama marsika soring. Jadi Roma sada halak nahuliton tujolona dielekele jalali sobba ma ibana huhu madok molo naolo ho tarpamalum hodo ahu. Jadi pitor lokang mahuliti sian ibana gebe yasma dagingnya. Nin nama mandok ibana jaga ho sotung di pawahot itu manang ise alai lau mahong patuduhon madirim tumalim dungi pelehon ma na pinatikon ni si Musa ala naung malum ho bahen panidangion tunasida. Ora ni dosa na martua do akka na tumangihon hatan di bata jala na peopsa. Amin. Maredes yang nomor 754 ayat sada dohot ayat 2. Tidakku maha persiautai songon nahitan tidakku ni dongata saha persiaun di sadok pertibion rak mahita madok. Aku persia di bata Jehovah ido ama perna suatu dosan na cuma pelangi do tano. Aku persia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadai iman nanti membunuh si Maria na gebian santon di perbadia andorang suharuhan ido tuhata na tumaw na bernit di pangumuman silatus na terpajal do ibana di hawa punar silang na tuat tuban wa toru dun ditanom na mula mangulu di ari pataluho na manaik ti surgo lau hundun tu siamun di bata Jehovah amanaik pargogo na soto dosani di sima ibana pamamulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu doho na mati. Aku persia di ton perbadia jala arong salahuria na badia Huria hatapan al Kristen akan nabadia doho dihaisani dosa doho dihatai naman dok mula mangulu sogok daging ni hanak nang mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Tabike matiting na masa di huriata. Shalom. Oras madihita sa luhut na. Songon na patak kasot tikting di minggu ta sadarion
ima titing naneng masa do naneng si pamasaw ni huriata boy mamanginang hujahami siya joloon amanginang boy maberek kamu di slide narong di joloon. Ya minggutta sadarion ima 21 Januari 2024 goar ni minggutta ima minggu patuluhon dung Epifanias. Topik minggutta sadarion debatado haposatta Allah tempat perlindungan kita. Naparjolo ima 2.1 sermon koordinasi parhalado. Koordinasi parhalado pada hari Selasa 23 Januari 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Selesai koordinasi akan dilaksanakan rapat parhalado, yaitu membahas program dan anggaran tahun 2024. Namarihut 3.2 iuran diakonia. Pada hari ini Minggu 21 Januari 2024 gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersama dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan weknya supaya diisi. Namangihut pemberitahuan 5.1 pemberkatan nikah warta paduahon. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Martinus Asido Simajuntak, putra dari Bapak Rukman Effendi Simajuntak almarhum, Ibu GHR Boru Pardede yang beralamat Jalan Komplek Bumi Citerep, Permai, Jalan Bina Muda nomor 11, RT 03 RW 17, masuk WEK 5. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan Saudari Silda Agnesti Boru Tampubolon, putri dari Bapak Tiopan Tampubolon, Ibu Rosmaya Boru Nenggolan, yang beralamat di Jalan Babakan Sari 3 nomor 489 RT 12 RW 9 Kelurahan Babakan Sari Kecamatan Kiara Condong, masuk WIK 11. Anggota Jemaat Gereja HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 27 Januari 2024 di HKBP Jalan Lurah Cimahi, masuk pukul 9.00 WIB. Namangihut 5.2 rapat. Naparjolo pada hari Selasa 27 Januari 2024 akan dilaksanakan rapat parhalado untuk membahas program dan anggaran tahun 2024. Setiap seksi yang akan diajukan dalam rapat huria. Napaduahon B, pada hari Jumat tanggal 26 Januari 2024 dimulai pukul 9.00 WIB akan dilaksanakan rapat huria untuk menentukan program dan anggaran huria tahun 2024. Diundang semua parhalado, ketua dewan, ketua seksi, panitia pembangunan, dan yang mewakili jemaat 5 orang setiap WEK untuk mengikuti rapat tersebut. Namangihut terakhir 5.3 undangan. Gereja kita menerima undangan dari HKBP Sumbersari, Resort Bandung Barat dalam ibadah dan acara MBO Mamiakon Batu Ojahan pada hari tanggal Minggu 21 Januari 2024 waktu pukul 8.30 WIB sampai dengan selesai. Yang mengikuti dari gereja kita adalah Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH. Sonima namasa tikting di tonga-tonga ni hurata horas madihita salukna. Shalom. Marede mahita siya nomor 755 ayat sada do udukna tapa mata pasahat pilihan sada ado sada B.
Dami ni debata na sumurong siyan salhut na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Oras marihita salhut na. Dongan sa porsiyon di bagasan guari Tuhatta Jesus Kristus, nagabe jamita dihita di parminggota sadarion, imana tarsura di Pesalmen 62. Mamuk kami sian ayat 6 sahatu ayat 10. Pesalmen 62 ayat 6 sahatu 10. Asa marsika soring mahita majahasa. Holan tu debata maho marhuraja ale todikku ay siad ibana ro sihirimokku. Guru di debatado hatuauku, dohot hamuliauku, partano batuan ni hagugoku, marhaposan tu debatado au. Hosa sabing do yang gojolma manusia, gabus do anak ni bawa nang nasangap. Mukal tugijang di bagasan tibangan, sian hosa do nasida luhutna. Sahali do makuling debata, 2 hali do ihibegi, saguru di debatado hagogoan. Ola ni ido sahatna. Hamuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus, nian tabotodo bahwa kebutuhan di tonga-tonga ni ngolutaon adong do tolu. Naparjolo may kebutuhan primer, jalan napaduahon kebutuhan sekunder, jalan napatoluhon ima kebutuhan tertier. Alay adong sahalak psikolog na margoar si Abraham Maslow na berkebangsaan Amerika, sahalak psikolog ibana heado didokon ibana bahwa di samping kebutuhan primer, di samping kebutuhan tertier do sekunder, adong do di pasahat ibana si Abraham Maslow on bahwa salah satu kebutuhan manusia adalah keamanan dalam dirinya, keamanan dan ketenangan di dalam hidupnya. Jala odo sasitongna nabui berengota pemaparan ni si Abraham Maslow on, imana kiningan sahalak pakar psikolog namar kebangsaan Amerika, bahwa sesungguhnya sudedo halak membutuhkan keamanan, sudedo halak membutuhkan ketenangan, sudedo halak membutuhkan kenyamanan dalam kehidupan. Alanido hamuna kama dohot tamuna kainang di bagasan partikiata si saunari ba adong gudang donoeng jolma asa nyaman kehidupanna, asa tenang kehidupanna di bagasatikion, diperlengkapi ma dohot pagar natibbo, dohot pagar natibbo, asa terlindung nasida. Bahkan adong do di bagasantikion asa tenang jiwana, asa nyaman ibana di bagasan jabuna, laho manguduti ngoluna siapa hari dipasang ma CCTV.
Bahkan molo tape parohaon di bagasan tikyon pe amang do tamu nakainang asa nyaman sasahala jolma laho mardalani manang natu dia pe ibana mardalani di bahen ibana ma sada guarna di istilah bodyguard ya, bodyguard songoni nang aka sapam di tonga-tonga ni jabu manang di tonga-tonga ni aka perkantoran pe asa aman asa terlindung di bagasan aka ulaon ni nasida. Na amang dohot tamuna kainang nawawlongi hami di bagasan goaritu hatta Jesus Kristus. Dak pola salai sasitongna. Molotung tapasang pe CCTV di Jabuta haru di garejao narong go CCTV ate. Asa aman, asa terlindung, jalan nyaman garejaon sian aka gangguan ni halak. Dak pola salai. Dak pola salak molo misalna adong bodyguard ni jolma di bagasa tikyon babolo aka namapan ngoluna ya basai dipatu pada bodyguard asa terlindung ibana sian aka gangguan di luar di bagasan ngoluna. Dak pola salai dohot dipatu pa nang CCTV asa aman asa terlindung gareja manang hita di bagasan tikyon. Alanido amang dohot tamuna kainang di bagasan parngolwota di tikyon. Totu yado hita menghadapi situasi naso kondusif. Yado hita menghadapi kondisi naso aman. Jala di bagasan tikyon pe amang dohot tamuna kainang marak do nang terjadi aka ancaman. Marak do terjadi aka kriminalitas. Saunari suku-suku tuhita di bagasa tikyon. Bohado amang inang. Heado taadopi kondisi naso aman di bagasan nguluon. Alusia mucho. Manang na nyaman-nyaman saja begitu. Gak apa-apa kalau nyaman-nyaman saja. Mulai san namekmet ibana sahatulan sia nyaman-nyaman doba amang nguluku di bagasa tikion ninna nasida ya baguslah. Alai amang do tamuna kainang hampir sudedo rahita namarpungu di bagasa tikion hea mengadopi kondisi naso aman di bagasan ngulut taon. Kita menghadapi kondisi yang tidak nyaman. Pasti kita pernah menghadapi kondisi yang tidak nyaman. Alai molo kondisi naso nyaman baboido berengota sian segi-segi dia do hita mamerengi. Boido dang alani persahiton badang nyama be dirina atong. Boido alani na di bagasan parkarejuan sipata alani akka na mga daupi akka hamaolon boido dang nyaman nang dirita di kantor hing boido nang ditonga-tonga ni akka parmargaon pe misalna te adong misalna di si akka permasalahan asongon na malas duiba masuk tupunguani ay dang adong aman di si ninahita rupani. Bisa saja kita tidak merasakan kenyamanan di situ. Boido alani perekonomian, dia tidak merasakan kenyamanan. Boido alani faktor-faktor na asing. Boido isian faktor dirita sadiri, boido isian faktor di luar dirita sadiri. Jala boido nang di bagasan keluarga ta sadiri kita tidak merasa nyaman. Kita tidak merasa tenang, kita tidak merasa aman. Amang do tamuna kainang masay gudang do gangguan di bagasan partikyata apala di bagasan tikion. Lumobiat amang inang mengadopi pemilihan umum mahita di tahun 2024 on. Ngata bereng di media sosial ate, ngata bereng di TikTok.
manang di YouTube, manang media-media sosial na asing PI, bisa saja kita melihat, wah ini bagaimana ya ngagabe terjadi be aka pemburukan tu aka dongata jolma. Apalagi dalam menyinggung soal pemilihan umum, bagudang napa burukon si A, gudang napa burukon calon si B, gudang napa burukon calon si C. Misalnya ate amang inang, hinoron yon boydo hita merasa kurang nyaman, kurang tenang dalam situasi itu. Alan itu tatarik kesimpulan di bagasan Pesalmen 62 ayat 61 tolu. Raja Daud di bagasan turpuk on heado ibana menghadapi kondisi naso aman ya, kondisi naso tenang, kondisi na terancam, kondisi na diintimidasi, kondisi na dikejar-kejar aka musuna, kondisi dikejar-kejar bahkan mau dibunuh. Di bagasan kondisi nasongonon toktongdo si Daud martangiang mangido pangurupion tu debata. Hinoron ni na martangiang ibana, hinorhon ni na marhaposan ibana tu debata, hinorhon ni na didokon ibana jahobado partano bato aku, jahobado si parmahan au, jala jahobado benteng pertahananku ninna ibana marhaporsiaun tu debatado toktong si Daud alani haporsiaun nai lolos ma ibana sian keterancamani jala toktong ibana porsia tu debata jala toktong debata di bagasan ngoluna jala tu debatado ibana marhuraja jala tu debatado partano batuanna jala tu debatado nagabe haluaunna. Ido banna amang do tamuna kainang Pesalmen 62 on ima sada gobaran pengalaman ni si Daud di mana ia merasakan secara langsung campur tangan Tuhan di dalam kehidupannya, walaupun berbagai persoalan, walaupun berbagai ancaman yang terjadi dalam kehidupannya, tetapi dia merasakan campur tangan Tuhan di dalam kehidupannya, nang penunga terancam, nang penunga diintimidasi, bahkan nang dibunuh ibana, alai alamar haposan tu debata ibana di bagasan ngoluna, gabe selamat ma ibana sen aka ancaman-ancamani. Amang do tamuna kainang di bagasan turpukon bertahad do si Daud jala hidup banda di dok tuhita di bagasatikyon marhite ayat 2 1 ayat tolu ya ima Pesalmen 62 ayat 2 1 tolu di dok ibana tu debata sabindo marhuraja rohaku sian ibana roh haluaku ayat tolu museng di dokon ibana holan ibana do partano batuaku dohot hatuaku. Hamuna kadungan sahaporsiaon di bagasan guaritu hatta Yesus Kristus. Nuang tasulik kiti majolo hita di bagasa tikion. Buhado tutung. Dina memasuki tahun 2024 hita di bagasan tikion. Buhado toktong do pehita persea tu debata. Buhado tutu toktong dope segar dalam ingatata marhite turpukta sadarion na songonay do kondisi Daud holan debatado partano batuaku holan debatado haluaku jala tu ibana do au marhuraja holan debatado
nagabe partano batuakku, hatuaokku, haporusakku, dang tagamon humordit aw. Bohado tahe, toktong dope mersaringaron di bagasan dirita, toktong dope hataon mersaringar di tonga-tongan ni keluarga ta, bohado toktong dope hata di debatahon mersaringar di bagasan ngoluta siaparing, manang gabe apati sita di bagasan tikyon, manang merasa bahwa kita ini sudah ditinggalkan Tuhan, manang merasa hita moloro akka na maol tu bagasan ngolutaon, sipata gabe madele hita, sipata gabe cemas hita, sipata gabe khawatir hita, sipata gabe mabiar hita. Memang sian segi hadagingon boy sajo doi tarjalo amang, boy sajo doi tarjalo inang. Ala ingot ma amang dohot tamu nakka inang kesaksian na dipatu pasidaot diturpukta sadarion. Marhite hapursiaon na tu debata. Dia lolos dari keterancaman itu. Dia lolos dari intimidasi itu. Dia lolos na akan mencoba membunuh Ibana. Dia lolos dari aka intimidasi dot aka na mengancam bahkan nama kosomi Ibana alania toktong mersaringar hapursaon na tu debata. Toktong dirasaon Ibana campur tangan di debata di bagasan ngoluna. Hita pe kosongonido amang ingang. Unang lupa hita di poda tolu ayat 5. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham jala unang marpangusade ako tu dirim tu pikiranmu sadiri. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham jala unang marpangusade ako tu pikiranmu sadiri. Molo hala na marhaposan tu debata, hala na marhaposan tu debata, dakya ganggu di bagasan pikiran na. Dakya pola gabe mabiar, dakya pola gabe cemas, dakya gabe terganggu di situasi na dia dupan ni Ibana. Alai tutu molo tadokon marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham, dada naman dokon na so adong akka keterancaman ta adopi, dada naman dokon na lolos mahita sian akka pergumulan ni ngolu taon, dada naman dokon gabe lolos mahita sian akka hal-hal na mga natadopi kesulitan di bagasa tikyo dangi maksudna. Kesulitan tetap ada, pergumulan tetap ada, ya, keterancaman tetap ada. Alai molodidokon marhaposan tu Jehovah mahonina, bersama Tuhan kita bisa memenangkan setiap perkara-perkara tersebut. Amin. Itu bersama Tuhan kita siap memenangkan perkara-perkara tersebut. Tangadong dah hita naso mangadopi akka hamaulon. Dangadong jolma naso mangadopi akka sitaonon. Dangadong jolma na so mangadopi akka persahiton. Alai buasa ikon terjadi. Mungkin amang dan inang boy do mandoko na iburjudo niyan Tuhan na marmingguon. Ro duaw niyan sermon week. Martangiang duaw niyan sigano pari. Hujahado niyan buku pajonok, hujahado buku renungan, hujahado ng Alkitapon, bahkan mulai siyan sada Musa satu kitab Wahyu nunga marbula balikon hujaha jala huhaporsiay do sude hatam na badiay niyan Tuhan alay buah sama ikon roa sipata hamaolon huadopi Tuhan. Boy do hita ganggu, boy do memang hita agabe makatay di bagasa rohata ka hal-hal na songoni. Alay ingot ma
berbahagialah mereka-mereka yang menghadapi kesulitan, karena mereka akan dimenangkan oleh Tuhan dalam perkara-perkara tersebut. Nah, amang do tamu na kainang atar songon parsikola do yate. Bado carana asa gabe boy sahalak parsikola misalna tadok ko maju kalasada SD. Asa boy bana lolos tu kalas 2. Ado diadopi ibana. Uji dua tongda. Datung bitor boy tor nakok siya kalacere tor nakok tu kalas 2. Proses doon kan? Proses do dasudi. Proses do kalas 2 tu kalas 3. Proses do lulusan SD tu SMP. Proses do SMP tu SMA bahkan tu perguruan tinggi sekalipun. Proses do parsikolan. Ngolu tau pe proses do saluhu na amang inang. Alani proses kan sipata ta adopi lasni roha, sipata ta adopi hamaolon, sipata ikon adopatado aka persahiton. Nah, dalam proses nasongoni unang pitur madele hita molo adong misalna aka hamaolon sian yanakota sian parumaeta manangna sian aka nama kosomi hita manang nasian di luar di dirita satiri unang pitor madele hita di situasi nasongoni alai ingot ma di dalam proses tersebut kita mau iman kita mau dimatangkan oleh Tuhan. Asa boha asa gabe naik level ta ya, asa gabe naik tingkatan ta, asa gabe naik kelas hita di bagasan tikion. Amang do tamuna kainang debatado namano pahita. Jala di boto debatado hita. Ditadda debatado hita. Ingatlah amang inang. Peduli do debata di bagasan ngulut taon. Sehingga dia akan senantiasa menyertai perjalanan kehidupan kita. Behado tapo sirupe debata. Bohado tapor siay dope debata. Behado tarasahod dope amang inang na perduli dope debata di tonga-tonga ni ngulut taon. Behado amang tatadda dope debata namano pahita di bagasa tikion. Baiklah kita menjadi Daud masa kini. Yang apa yang dimaksud dengan Daud masa kini? Daud masa kini mau mengatakan kepada kita bahwa campur tangan Tuhan itu sungguh luar biasa di bagasan parngolot tahun. Amin. Iya. Campur tangan Tuhan itu sungguh luar biasa di bagasan parngolot tahun. Unang papikir hu hita, unang paporsir hu hita, ya, unang pola mabiar hita madalani ngoluta lumobi memang tadok kodo setiap misalnya bona tahun hita ati amang inang manang na acara family gathering pe hita sipata aka perjamita manang sipata hita molo madokon kata-kata sambutan sipata do tadok kodang taboto dope ahama akana masa di tabaruon manang na dibona taonon senin na hita putul dui memang adang taboto dope aka ahama na masa di tahun 2024 ton dang taboto dope aka ahama na masa di tonga-tonga ni pamaretata di tikion dang taboto dope akahama na masa di tonga-tonga ni keluarga tamanang di bagasan personality ta dang taboto dope akaahan na masa alay martua ma akana marhapo santu debata martua mahita moloboy molotoktong dope hita marhapo santu debata jalani kehidupanmu dengan penuh sukacita unang gabe moru sukacitam alani aka narudut na
dia dopi ho di bagasa tikyon. Singkirkan itu dari kehidupanmu. Aka bonang narudut. Molo didoko bonang narudut atar songo dia do. Caranyo pature-turehonon. Molo didoko bonang du maulai bonang ngarudut bonangon boloninna. Kan nenge do ita pature boti asa gabe boy tahul-huli bonangokan. Nenge doi tapature ture bonangon asa gabe boy tahul-huli bonangon jala boy ibana berbentuk bulat. Jadi songoni dong ngolu tao namang inang molo si patai kon tadopi akka songon bonang naruduti nenge ti tapature unang pola papor sirhu kita jala taingot madi boto Tuhan ido akka naruduti di bagasan partikianon. Boy doi pature-ture otta ala ada jaminan kepastian tuhita di bagasa tikyon. Matius 28 ayat 20 menyatakan kepada kita, ketahuilah aku akan menyertai engkau sampai senantiasa akhir zaman. Dong anakku do hamuna ninna lapatanna lahu pature-turehon akan masa di bagasan ngolu tahun misalnya taroko ngasongon bonang daruduton nahita Tuhan pasti menyertai kita untuk menyelesaikan persoalan-persoalan tersebut. Tetap mahita marhaposan tu debata jala tetap mahita mandokon bahwa Allah adalah benteng kehidupanku, bahwa Allah adalah partano batuaku. Debatado nagabe haposaku, debatado nagabe haporusaku, tu ibana ma au marhaposan rodi saleleng ni lelengna. Amin. Martangyang mahitam. Moliate maali Tuhan di pasah rohanami tuho di bagasan turpukon di paingot todo hami debatado haporusan nami laho madalani ngolu nami di nama memasuki tahun 2024 kami apalagi bagasan tikyon molo debatado ngan nami ICB alo nami hodo tutu ale Tuhan nama dongani hami alani ale Tuhan loas mahami madalani kehidupan nami di tikyon dipenuhi dengan sukacita jala danggabe terganggu hami molo huadopi hami akka hamaulan di bagasan tikyon. Tuhan Jehovah debata di tikyon masih hol hami martangiang ima di nyonya sidabuke boru silalahi songoninang si Jonathan Sirait na sedang dirawat di rumah sakit Karisma songoni nang ito nami si Sera boru pajaitan na tongon ali Tuhan di bagasan pemulihan na sida songoni matutu ali Tuhan hubege hami na hurang hipas inang Opu Nicolas boru manurung nyonya si Hopping jala molo nungamulak na sida ale Tuhan di bagasan tikyon utangnya ko kami maakaruasmu na di bagasan parsahiton manang na kondisi na so nyaman na sida tu bagasa tanga mo pasatami salhut na sida asa homa ale Tuhan na pamalupon na sida. Pos dorhanami marhite penanganan dia ka dokter di bagasa tikyon dang adong naso tarpatu paho ali Tuhan tarpatu paho doi di bagasan tikyon. Songoni matutu ali Tuhan toktong do batonon nami nang nyonya si topul boru si pahutar ali Tuhan. Na di bagasan kondisi na hurang hipas na sida. Homa na pamalupon na sida. Ale Tuhan ditikyon pe ubat to kami ma jala hutangnya ko kami ma nang Martinus Asido si Majutak dos Silda
Agnesti Boru Tapubolon di tanggal 27 Januari 2024 nang marsakap na sida mamuka pardongan persaripeon. Homa ale Tuhan na mamasu-masu persiapan ni nasida, persiapan di gereja, bahkan di ulaun paradaton pe ale Tuhan, say homa na campur tangan di tonga-tonga di keluargai. Alaya pala no perlu ale Tuhan, gabe ripe sitiruang ma nasida di jolonami, lumobi di hadapanmu nabadieng. Songonima Tuhan aka program ni huriam naneng patupaon nami di bagasan minggu-mingguon rapat parhalado rapat huria ale Tuhan say homa ale Tuhan na patiurhon salhu na aka rapot naneng si patupaon nami di bagasan tikion asiroham ale Tuhan leho dihami hadameon, leo dihami hasadaon ale Tuhan, jala leo dihami roha holong nasian hoi, asabui ale Tuhan hupatu pahami, aka rapot di bagasan tikion untuk membuat satu program kerja dohot anggaran di tahun 2024. Boy tutu huriam HKBP Jalalura Cimahi lam maju lam hebang tu joloan ni arion. Songonima ale Tuhan aka pelean nong hupasahat kami baik pelean tuhuria nong hupasahat kami tuhuria baik pelean nong hupasahat kami tu ula pembangunan ale Tuhan. Bahkan aka pelean nasing pe naso guari hami di bagasa tikion. Say homa mangalehon lopit gadda pasu-pasumi tuhami marhiti aka parkarejoan nami manang marhiti aka ulaw nami say homa mangalehon pasu-pasumi marlopi gadda tuhami alanunga hupasatami peleani sian iasni rohanami ale Tuhan. Songonima ale Tuhan aka ruas na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon manang ulang tahun pernikahan pei ale Tuhan homa na mangaleo gajang ni umur dinasida ale Tuhan jala homa ale Tuhan na mangaleon hahipason jala homa ale Tuhan na mangalehon dami na sumurong na siya koy tu akaruas na marulang tahun pernikahan di bagasan minggu-mingguon asa las rohani nasida ale Tuhan jala marpos di roha nasida marpatuhat toko ala hodo nagabe si pangolo ni nasida songonima ale Tuhan akka na utangnya ko kami di bagasa tikyon danga pala si sudido penaboy hutangnya ko kami alai taraboy may ale Tuhan hutangnya ko kami marhite hasikopon na siyan hoy pasikop may ale Tuhan molotong adong nasolot di bagasa rohanami di tikyon ale Tuhan homa na mga lusi akatanyang nami asaboy tutu mardala kami doho denggan jalaboy marhaposan tuadupanmu na badiyai hami pinuji jala pinasangap ma guarmu na badiyai di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hut mahita pasahaton iuran diakoniata marhiti amplop tu jolo dohot peleat tu pusat marede mahita sian buku ede 214 romahita. Unang behoma biyan
ama peliata, ali debata amanami na di Banua Gijang, horo haroruan ni, saluhut silelon naringgan dohot na sauli basa, namauli utus. Hupasa tami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijala may keve wap nausus di jolom, pasu-pasu ijala ramuti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marohanami marhite tito dim, asalam tadahami godang di selolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok bauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, say Pirorbadia Magwarmu, say Roma harajonmu, say South Malomoni Roham, di Banua Tongonsona di Banua Gijang, Leon Matuhami Sadarion, Hanguluan Siapari, si Samado Sanami Songupane Sanami, di dosa di dongona mardo satu hami, una kami tugitu panguncunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatamaho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakot Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur madamena tu todim. Amin. Oras madihita saluna. Shalom.